Edgar Allan Poe. Oval portre. Uşağımın yaralı halimle geceyi dışarıda geçirmeyeyim diye zorla girmeyi göze aldığı şato, uzun zaman önce Apennin dağları arasında yer alan kasvet ve görkem yığınlarından biriydi. Mrs. Radcliffe'in hayal ettiklerinden geri kalır yanı yoktu. Görünüşe göre yakın zaman önce geçici bir süreliğine terk edilmişti. En küçük ve en az gösterişli bölümlerinden birine yerleştik. Burası yapının uzak ucundaki bir kuledeydi. İçerisi zengince döşenmiş olsa da her şey yıpranmış ve eskiydi. Duvarlar goblenlerle ve çeşitli savaş hatıralarıyla bezenmişti. Çok sayıda canlı, modern resimde gösterişli altın çerçeveler içinde duvarlara asılmıştı. Yalnız duvarlara değil, yapının tuhaf mimarisinin eseri olan pek çok köşeye de asılı olan bu resimlerden, belki de hastalığımın yeni başlayan hezeyanları yüzünden derinden etkilenmiştim. Öyle ki Pedro'ya odanın kalın panjurlarını kapatmasını, zaten akşam olmuştu, yatağımın başucunda duran büyük şamdanı yakmasını ve yatağı çevreleyen püsküllü, siyah kadife perdeleri tamamen açmasını emrettim. Bunları istememin sebebi, uyku tutmazsa en azından bu resimleri seyretmek, yatağımın üzerinde bulunduğum resimleri anlatan kitapçığı incelemekti. Uzun uzun okudum. İstekle, kendimi vererek baktım. Zaman mükemmel bir şekilde hızla akıp geçmiş, gece yarısı olmuştu. Şamdanın durduğu yer hoşuma gitmedi. Uyuklayan uşağımı rahatsız etmek istemedim. Şamdana güçlükle uzandım ve onu kitabı daha iyi aydınlatabileceği bir yere koydum. Ama bu hareket beklenmedik bir görüntüye sebep oldu. Çok sayıda mumun ışığı, çünkü şamdanda çok fazla mum vardı, odanın o ana kadar karyola direklerinden birinin gölgesinde kalmış bir köşesini aydınlatmıştı. Böylece parlak ışıkta daha önce fark etmediğim bir resmi görmüş oldum. Kadınlığa henüz adım atmış genç bir kızın portresiydi bu. Resme hızlıca baktıktan sonra gözlerimi kapadım. Bunu neden yaptığımı önce kendim bile anlayamadım. Gözlerim kapalıyken onları neden yumduğumu düşündüm. Düşünmek için zaman kazandıran ani bir hareketti bu. Böylece gözlerimin beni yanıltmadığından emin olacak, daha dikkatli bakabilmek için hayal gücümü dinginleştirebilecektim. Biraz sonra resme yeniden baktım. Gördüğüm şeyin doğru olduğundan artık kuşku duyamazdım. Duymayacaktım da. Çünkü mum ışığının tuvalin yüzeyindeki ilk parıltısı, duygularımı esir alan dalgın uyuşukluğu dağıtmış, beni sarsarak uyandırmıştı adeta. Portre, söylediğim gibi genç bir kıza aitti. Resimde yalnızca baş ve omuzlar görülüyordu. Teknik olarak vignette denilen, yani dıştan içe doğru gölgelenen, odak nesnenin net, geri kalan fon ve nesnelerin ise bulanık olduğu bir tarzda yapılmıştı. Sali'nin resimlerinde sıkça kullanılan başları andırıyordu. Kollar, göğüs, hatta ışıldayan saçların uçları, resmin fonunu oluşturan koyu gölgenin bulanıklığına hissedilmez biçimde karışmıştı. Çerçeve ovaldi, moresk yani mağribi tarza yapılmıştı. Altın yaldızlarla süslenmiş ve telle işlenmişti. Hiçbir sanat eseri bu resim kadar hayranlık uyandırıcı olamazdı. Ama beni böyle birdenbire ve şiddetle etkileyen şey ne resmin yapılışından ne de resimdeki suretin ölümsüz güzelliğiydi. Bunun nedeni yarı uyku halinden kurtulunca onun canlı olduğunu hayal etmem de olamazdı. Desenin, uygulanan vignette tarzının ve çerçevenin özelliklerinin böyle bir yanılgıyı anında dağıtacağını fark ettim. Bir anlığına bile oluşmasını önlemiş olmalıydılar. Yarı uzanmış halde resmin karşısına oturdum. Gözlerimi portreye dikmiş, uzun uzun bu ayrıntıları düşünürken neredeyse bir saat geçmişti.
Sonunda resmin etkisindeki gerçek sırrı çözmemin hoşnutluğuyla sırt üstü uzandım yatağa. Resmin büyüleyiciliğinin tamamen gerçekçi olan ifadesinden kaynaklandığını anlamıştım. Öyle ki bu beni önce sarsmış, sonra da şaşırtıp etkisi altına almış ve ürkütmüştü. Şamdanı korku ve şaşkınlık içinde eski yerine koydum. Böylece yoğun heyecanımın sebebi de gözden kaybolmuş oldu. Resimlerin ve hikayelerinin anlatıldığı kitapçığı gayretle aramaya koyuldum. Oval portrenin bulunduğu sayfayı çevirdiğimde şu anlaşılmaz ve tuhaf satırlarla karşılaştım. Benzersiz güzellikte bir kızdı. Güzel olduğu kadar neşeliydi de. Ama o ressamı görüp sevmesi ve onunla evlenmesi uğursuzluğun başlangıcı oldu. Tutkulu, çalışkan, ciddi bir adamdı ve aradığı aşkı zaten sanatında bulmuştu. O benzersiz güzellikteki neşeli kız, o gülümsemesiyle ışık saçan, bir ceylan yavrusu gibi hareketli, her şeye sevgi besleyen kız, bir tek rakibi olan sanattan nefret ederdi. Bir tek kendisini sevdiğinin yüzünden mahrum bırakan palet, fırça ve öteki nahoş resim malzemelerinden korkardı. Bu yüzden ressamın genç karısının portresini yapmayı arzuladığını işitmek kız için bir felaket olmuştu. Ama alçak gönüllü ve uysaldı. O yüksek kuledeki ışığın yalnızca tuvalin üzerine düştüğü karanlık odada haftalarca ses çıkarmadan oturdu. Ama ressam saatlerce, günlerce süren işiyle gurur duyuyordu. Tutkulu, çılgın ve karmaşık bir adamdı. Bu yüzden o ıssız odanın solgun ışığının karısının sağlığını ve ruhunu alıp götürdüğünü fark edemedi. Karısının tükenişini bir tek o göremedi. Kız yakınmadan gülümsemeye devam etti. Çünkü ressam büyük bir ünü vardı. İşini yaparken aldığı ateşli hazzın ve kendisini çok seven ancak günden güne tükenen karısının resmini çizmek için gece gündüz çalıştığının farkındaydı. Doğrusu portreyi görenler gerçeğine ne kadar benzediğinden büyük bir mucizeymişçesine fısıltıyla söz ediyor. Bunun yalnızca ressamın ustalığının değil, aynı zamanda böyle güzel resmettiği karısına duyduğu derin aşkın da kanıtı olduğunu söylüyorlardı. Ama işin sonuna yaklaşıldıkça hiç kimsenin odaya girmesine izin verilmedi. Çünkü ressam kendini işinden aldığı zevke öyle kaptırmıştı ki gözlerini tuvalden nadiren kaldırıyordu. Hatta karısının yüzüne bakmak için bile kaldırmıyordu. Tuvale dağıttığı boyaların yanında duran karısının yanaklarından süzüldüğünü göremedi. Haftalar geçip de dudağın üstüne vurulacak son bir fırça darbesi, gözün üzerine kondurulacak son bir renk kaldığında kızın ruhu bir lamba alevi gibi yeniden titredi. Fırça vuruldu, renk konduruldu, ressam bir anlığına eserinin karşısında büyülenmişçesine durdu ama sonra resme bakarken titredi. Benzi atmıştı. Dehşet içinde işte hayatın ta kendisi diye haykırdı ve birden dönüp sevdiğine baktı. Kız ölmüştü.